Lisaks piltidele saame veebilehele lisada ka heli ja videoklippe. Esimesena lisan veebilehele ühe heliklipi ja selle jaoks kasutan elementi audio. Audiole pean lisama atribuudi source. Samas kaustas, kus mul on salvestatud index.html fail, on mul ka üks heliklipp nimega laul.mp3 ja kirjutangi siia selle laulu nime. laul.mp3. Salvestan, uuendan veebilehte, aga midagi ei juhtu. Sellepärast, et me pole lisanud sellele audioelemendile juhtnuppe. Me saame need lisada lisades siia audio algusmärgendisse atribuudi controls. Salvestan, uuendan lehte ja nüüd on see heliklipp lisatud siia brauserisse. Panen ta käima. Ja ma saan ka muuta siit nüüd heli valjudust, kerida seda heliklippi edasi-tagasi, ehk kõike, mida tavaliselt ikkagi heliklipiga teha saab. Mõnikord väga harva võime me soovida, et heli hakkaks mängima kohe automaatselt, kui kasutaja meie veebisaidile jõuab. Selle jaoks saame kasutada atribuuti autoplay. Kirjutangi pärast controlsi autoplay. Enamasti ei ole väga soovitatav seda atribuuti lisada, sest kellegile ei meeldi, kui mõnele veebilehele minnes hakkab heli automaatselt mängima. Ning lisaks mobiiliga veebilehte külastades see autoplay atribuuti ei vaadata ning heli kindlasti automaatselt mängima ei hakka. Salvestan, uuendan ja heli hakkab mängima automaatselt. Kui me aga ka veel soovime, et heliklipp pärast lõppu hakkaks mängima uuesti otsast peale, võime lisada ka veel atribuudi loop ehk siis selline kordus. Ja lõpuks võime lisada ka veel atribuudi preload ja tema väärtuseks võime määrata metadata, mis tähendab, et veebilehe avamisel laetakse sisse ainult selle heliklipi metaandmed, näiteks selle heliklipi pikkus ja faili tüüp. Me võime panna väärtuseks auto, mis tähendab, et heliklipp laetakse täispikkuses sisse veebilehe avamisel ja võime panna ka none, mis tähendab, et veebilehe avamisel esialgu ei laeta sisse mitte midagi ning alles siis, kui me vajutame play nuppu, hakatakse seda laulu nii metaandmeid kui ka laulu ennast sisse laadima. Panen siia praegu näiteks none, salvestan ja uuendan. Kuna mul on autoplay peal, siis ta hakkas automaatselt mängima. Salvestan uuesti, uuendan ja ma näen, et nüüd ma hetkel laulu pikkust ei näe, sest et metaandmeid pole veel sisse laetud. Kui ma none asemel panen siia metadata, salvestan, uuendan, siis meile laetakse koheselt sisse ka laulu pikkus. Ja kui ma paneks siia auto, siis tähendaks seda, et meil laetakse sisse nii metadata ehk siis see laulu pikkus kui ka laul ise ning käima pannes enam laulu laadimise peale aega ei kulu.